Hola, mi nombre es Bernabé Catalán, clarinetista de la Orquesta Señor de Luz eh, y estudiante ahora de la Facultad de Artes de la Universidad de Chile, ya en la etapa de pregrado. Partí tocando el clarinete hace 10 años exactamente y bueno, aquí es donde me encuentro actualmente. Esto tiene que servir de ejemplo para personas con discapacidad visual que se motiven, que participen del aprender a tocar instrumentos de viento que son tan bonitos, tan expresivos, más un instrumento como el clarinete que te hace abrirte a un repertorio muy bonito, a una carrera también si uno quiere bastante linda y, y la experiencia es lo que siempre vale, así que una tremenda motivación para futuras generaciones que quieran participar.